Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja mongolbar, 6 tarík Me 2025. Aijjar hóboror surhi. Arkan State Mogor dái zulum, Rohingyar zelor hókum. ARSA-r zimmadar cóhidor entekal. Mogor dái toiyari Rohingyar namoré mithaibar kucíc. Amerikar pabonti, KNR fuzaindor sanction. Israelor toiyari Gazare gilibar kucíc. Arkan State decóttar perecani nicá zati estemal goríyar. UN-or dháiyot toiyari Rohingyare modot goríbar sófor. Myanmar Arkan State Mongdo cóoror uttor saidor Cueza hóde fara yíanor modé héndilla Rohingya ókkolore ARSA loi taalukot asé buli hoi farar modé baire nelai na, roidor modé goromor modé bon gorí rakí, héntu kessú manúic dóri loigiyé dé ítarare 5 bosór foijjonto ziyól maijjé buli yó Mongdor bídittún perecanir sáñte Arkan Times or modé riport goijjé. Héndilla Rohingya ókkol din bodin Mongdor modé asé dé ítara beca beci zulumor hálotor modé mukabela gorá foredde híyanor fúañti na. Héndilla Arkan State or bídittún zulum háiyona Bangladecor modé lakór uore foijjonto Rohingya ókkol noiya foóñsai dé hítara óiye dé. Héndilla Sidda fara, héndilla Kuinna fara, héndilla Noiya fara, beca beci Mongdo area de Budhidong area r bídittún ó foóñsai dé híyanor fúañti na beca beci Rohingya ókkolor hálot military council or toró double zulum beca beci gorí aiyér buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar riport. Myanmar Arkan State or bídittún nizor hók azadire faibolla buli Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjire dhái ARSA héndilla Mogor dhái de kessú Rohingyar loi miliyena Rohingyar freedom fighter loi larái óiye dé íbar modé Mongdo cóoror Bura Sidda fara hóde zaga híyanor kessú maincé miliyena ARSA r member freedom fighter ekzonore cóhid goijjé buli yó héndilla ARSA r riport motafek zana giyé. Zibá Hussein Ahmad, zibáre héndilla Abdul Mannan ar hítara Rohingyar freedom fighter ore beca beci berahamitar sáñte mariyona beca beci zulum goijjé buli yó héndilla Arkan State or bídittún riport goijjé. Ehónor thaimor modé kessú Rohingya de Mogor dhái loi miliyona Rohingyar nizor hók azadire faibolla buli defense gorí aiyé dé héndilla fighter de héndilla mozlum Rohingya ókkolore oiyan oiyan mabala di zulum ókkol Mogor dhái de kessú Rohingya zat miliyona zulum gorédde yián beci dhoor de perecanir modé asé buli yó Arkan Times media modé riport goijjé. Yián óiye dé ARSA r cóhid riport. Myanmar Arkan State or modé asé dé Rohingyar sóbotor de, Rohingyar namor de, Rohingyar tammaingore háñzaibolla de héndilla misabazi gorí hotá hoiyona duniyare zanar zibá niki héndilla bata bengor de translator zimmadar Ong King or torfóttun aziya video sáñte yiánore elan goré. Rohingya hóde lofzó híba ó maincóre dhake zará héndilla Mog razar thaimor modé asíle kessú maincór Rakhaingottú Rohang, Rohangottú Rohingya buli hoi boni asíle héndilla maincóre dhake buli hoi zibá niki Ong King e dase hoór aró fúañti na ehónor thaimor modé Arkan State or modé asé dé hítarare dhake dé no buli hoi híbar torfóttun video sáñte hoódde híyanor fúañti na ehónor thaimor modé héndilla kessú ókkol Moge miliyona Arkanor bútore asé dé Rohingya ókkolore duniyaittún mithaibolla de Rohingyar history re háñzaibolla kucíc gorí ailé yó héndilla honó hálotor modé tammaingore háñzai nofaré héndilla sóbot Rohingyattún asé dé híyanor fúañti na héndilla kessú Mog ókkole siyasi gorédde éçe bútore Rohingya hóde lofzó íba héndilla decór hókdar de Arkanor hókdar boni aiyé dé híyanolla buli Rohingya hóde lofzó híba de mumikká estemal gorédde dece bidece asé dé Rohingya ókkol Arkanor modé aisé boi héndilla Mogolla beca beci luksán óibo dé híyanor fúañti na Mog ókkole ehón military ttu aró double beca beci politic estemal gorí Rohingyare duniyaittú mithaibolla kucíc gorér. Yián óiye dé Myanmar riport. US President Donald Trump or hókumotor dhayor minister Michael or torfóttun héndilla Bormar bútore military hátiyar dóijjire KNR military chief or zibá 160 fua duwáre Amerikar hókumotor torfóttun sanction pabondi lagaiyé buliyó President Donald Trumpor hókumotot zaiyé kanuni elan goijjé. Ar hítara becá-becí Amerikan decóitta ókkol loi yá 3 bosóror bútore héndilla US dollar billion or uore foijjonto Amerikanolla luksán óiye dé héndilla sobut loiyéna online or zoriya héndilla zuwate bekanuni ham ókkol goijjé dé héndilla sobut ókkol lot faiyé dé híyanor fúañtina 160 fua duwáre sanction maijjé buliyó hoiyé. Aró fúañtiyóna héndilla kisúmor mamela inore hótom gorí zaibolla dé ar hítarare dóri kanunor torof action loibolla buliyó Amerikaye toiyarit loibo buliyó hoiyé. Yián óiye dé US report. Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun Folostin Gaza hoóde híyanore guñça kobza gorí gili félaibo buliyó Israelor hókumote kanuni elan goijjé. Aró fúañtiyóna héndilla Gazar modé Hamasor dhaiyé Israelor decóitta ókkol dóri loigiyé dé héndilla manúic ín eri nodidde óile mumikká aró becá-becí hámla gorí mumikká bonno gorí lagatar modé luksán foóñsaiyéna kamiyab zetún no foijjonto etún hámla goríbo buliyó Israelor hókumotor ministri ekzone elan goijjé dé híyanor fúañtina ehónor thaimor modé Gazar modé asé dé manúic ínore neeli zaibolla dé héndilla Gazar modé toitta refugee boni asé dé héndilla zagar modé hámla ókkol plane loi gorónor zoriya dazen foijjonto manúic mara dé zohómor gali óiye buliyó héndilla Hamasor torfóttun elan goijjé. US President Donald Trumpor torfóttun aiyédde háftar modé Middle East Arob decór modé sófor goríbo, ziín Gazar modé héndilla Hamasor torfóttun bon gorí raikké dé Israel ókkolore eri dibolla dé, mumikká cántir torof mamela hól goríbolla dé, ar sárer torfóttun héndilla bon gorí raikké dé hínore eri didde óile Gazar modé asé dé ekzon no basiyéna Israele hámla goríbo dé héndilla ekkán niyotot aiyér buliyó hoiyé. Yián óiye dé Israelor report. Myanmar Arakan State or modé asé dé military council or hátot dé zibá Mogor zai Rakhine Army r hátor modé asé dé héndilla cóor ókkol zaga ókkolor modé nicá besa kina dé estemal goróya becá becí din bodin bariyé dé híyanor modé manúic ínore tuwai dóri zaibolla buli héndilla zibá Rakhine Army Mogor dhair hañsé dorhás goijjé dé híyanor fúañtina héndilla nicá zatiyo estemal gorédde cóor ínor nam dóijje dé héndilla Sittwe, Aikya hoódde, Chapru de, Mewong de, héndilla Mogor dhaiye kobza goijjé dé héndilla Mrauk de, oinno aró cóor ókkolor modé yó becá becí nicá estemal gorónor zoriya manúic hóraf ói zargói. Ar military ye héndilla kobzar modé asé dé zaga ókkolor modé nicá estemal besa kina gorédde ítarare honókkan dóriyona cáñda dedde héndilla nái, héndilla Aikya de, Chapru de, héndilla Mewongot asé dé manúic ókkol nicár zoriya becí luksán ókkol ói aiyér dé híyanor fúañtina Mogor dhaiye kobza goijjé dé zaga hínor modé nicá estemal gorédde ítarare mumikká zoldi cáñda di zaibolla, toiyarit loi zaibolla dé ar toiyarit loibo buliyó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Bangladesh Cox's Bazar toitta kemot asé dé héndilla Rohingya refugee r hálotore saibolla buli UNDP, IOM, UNHCR de héndilla Norway hókumotor dhayor zimmadar ókkol Rohingyar hálotore de héndilla kessú Bangladeshi manúic ókkol loiyóna mocuwara goijjé dé íbar modé Rohingya refugee de héndilla Bangladeshi elakar manúic ókkol kemor saidor modé asé dé héndilla duk fadde ítarare modot goríbolla de, hána fina de, zorurot lage de sisin foóñsai dibolla de héndilla kessú dhaidor ókkol loi, Rohingyar youth ókkol loiyó mocuwara goijjé dé híyanor fúañtina héndilla UNDP r torfóttun Rohingyalla hámica sáñt di zaibolla de mumikká aiyér dé baricor thaimot de héndilla becá becí noromor hálotor modé asé dé hínore dóro gorí mumikká cántir torof rakíbolla de Rohingyar fúañti hámica modot gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye dé UNDP report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.